À genoux sur la banquette arrière, la tête sortie par la fenêtre, l'impatience taquine mon jeune âge et me submerge. Nous voilà pourtant entrés dans le village, sinuant dans les hauteurs de Trajos-Montes, après ces longues heures à me distraire, visant de mon index justicier, cow-boys et indiens soufflés à mon imagination dans les paysages d'Espagne. Dans le village, il y a cette terre sèche froissée comme du papier. Il y a ces oliviers majestueux aux formes incertaines qui se tiennent comme de vieux sages paisibles. Il y a ces figuiers dont l'ombre est d'une fraîcheur presque salvatrice et dont le parfum cherche à dominer les autres pour nous confier que ces fruits sont des plus sucrés. Il y a ces pins qui se tiennent à l'écart du village et qui bien souvent laissent sur les flammes. Il y a ces rochers qui paraissent avoir été jetés en bazar par un colossal bambin. Et il y a les gens. Il y a des visages où la vieillesse s'est engouffrée langoureusement au plus profond des rides. Il y a ces femmes qui tiennent à la main des cruches d'eau limpide, rapportées de la fontaine encore fraîche de la proximité des montagnes. Elles se tiennent droites comme leur fierté, une bassine de linge perchée sur la tête. Elles reviennent du lavoir où elles claquent ce linge mouillé et le frottent jusqu'à le laver de la sueur du labeur, comme elles y entament banalement une discussion, jusqu'à la confidence. Toute la journée, elles portent le châle et le tablier. À 7 heures, le village est désert de ces hommes. À 7 heures, ils bêchent, ils coupent, ils creusent, ils arrosent. Ils sont sortis de la terre. À elle, ils retourneront, et ils ne lui réclament que de quoi patienter. Me voilà au pays. Je vois cette misère criante qui a fait de moi un fils d'immigré, cette misère qui nous a séparés avant. Je m'approche de toi, le cœur galopant comme un cheval fou, effrayé par cette appréhension qui affecte l'instant et suppose que notre dernier au revoir s'adressait à nos sentiments. Mais il n'en est rien. Cette brève et pudique embrassade me témoigne un amour qui embraserait les mots. Nos regards se croisent, immédiatement se dispersent. Je sais que l'on dissimule ses larmes de joie, comme on dissimule ses larmes de tristesse. Voici un autre jour, une autre année où toute la famille, pour la fête du village, va partager le repas. Je te vois en bout de table, porter ces vêtements simples auxquels ton humble fierté donne un caractère de haute couture. Tu quittes alors l'abri de ce chapeau que tu n'ôtes que pour te mettre à table ou pour t'installer dans le respect de la prière. Tu racontes à mon père que je vois être fils, ces histoires bien souvent déjà racontées. Sur les terres, le village, les familles, ces histoires sont la tienne et ton histoire révèle la mienne, comme un nombril sur l'abdomen. Tu célèbres le village, le gratifiant d'un avenir florissant, mais il se vide chaque jour de sa jeunesse et chaque jour il engloutit sa vieillesse. Mais peu importe, ton enthousiasme s'adresse à une vérité autre. Et puis tu glisses ton regard, détaché par des sillements nonchalants, vers tes plus jeunes descendances. Joie, mélancolie, affection, regret, amour s'y mêlent, imprègne ta rétine et humecte le reflet de ton âme. Tu vois remuer ces petites lèvres qui prononcent des mots d'une autre langue. Un instant peut-être te sens-tu éloigné, mais le lien du sang n'est pas fait de ces nœuds que l'on peut dénouer. Il est la substance. Tu es l'aîné. Tu es l'étymologie même de ces mots dont tu ne comprends pas le sens. Le sens. Il y a ce jour où tout prend un sens. Ce jour où tu nous rappelles que de ce signe gravé sur cette pierre, à cet arbre là-bas, dont toi seul distingue la particularité, et que de ce chemin-ci à ce muret près du puits, la terre nous appartient. Chaque mot est pesé. Pourtant chaque mot de sa légèreté nous ramène à ces instants.
ces instants qui nous furent dévoués avant même que nous ne soyons nés. Suis-je digne d'avoir mérité ces efforts, moi le petit privilégié du pays où il pleut de l'or? Peu importe, à cet instant c'est nos pieds qui foulent la terre, à cet instant c'est l'amour qui nous porte. Te amo, avó. Toma cuidado na vozinha.